hey hi apoi mo ber iswa inei to em in chung qua in damen muan na i chang thei na nang le i chung te chu chan dam na long ngã xoay lu thuai ro Christian chung qua lau pa che na te chu cùng qua in an hing lo âm chuai về ngài lo lùng bụi in sa i âm hing về ngài lo chặt tua ni nan him ren do nani Krishna rompan mai la thiêu đăng angai to lu lim na izon te chu amralle thuaya nga bu sen hum aliam na cham dam kam la ni lu ti at la pan ni at len maya Christian chung qua lau pa che na te chu cùng qua in an hing lo âm chuai về ngài lo lùng bụi in sa i âm hing về ngài lo chẳng tua đi nan him ren do nani lim na kim mani lo rong sung le sana te dal na chunan ei thil dang angai lo ve isu nangin kan run lo moi la Christian chung qua lau pa che na te chu cùng qua in an hing lo âm chuai về ngài